Y sí, Andrés, se jugó la liguilla, ya el previo a esta liguilla, y en el partido entre Juárez y Pumas, Juárez, el entrenador, eliminó a Juárez, el equipo, en un partido que inició demorado por una tormenta y terminó con una lluvia de desperdicio en la tanda de penales, ¿no? No, y también casi lluvia de golpes, ¿no? Al final se arma una tormenta en el campo donde se repartieron varios golpes y los de Pumas pues han debido para mí irse más rápido. Conéctate a nuestro programa en vivo de lunes a jueves y podrás interactuar con nosotros, también saber datos y estadísticas de todos los latinos alrededor del mundo.